بين عجب ومعجب, sembelihan kambing kelebihan, sabian kekurangan, sian kepanasan. Jarin. Damena ruku, sujud, kedantuk siq imam, teriq kecopong, bin demak, bin masah. Lemaq lamun sembahyang malik, ape-ape teriq, ndeq kanggo tangkap. Bu kere ngenterang, bu belondang. Ndeq kanggo tangkap. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah, ala Muhammad ibn Abdillah, wa man tabi'ahu wa mawalah, la nabiyya ba'dah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq, wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim, wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim, amma ba'du. Hadratal mukarramin, para alim, para ulama, para tokoh agama, tokoh masyarakat, bil khusus yang sama-sama kita hormati, ta'zimi, akhinal fadil selaku sahibul bait dan juga pembina pengasuh pondok pesantren niki, yakni Al-Mukarram Al-Ustadz Jumaili. Kita doakan beliau semoga tetap sehat walafiat. Amin ya rabbal. Alhamdulillah. Saq pertame, niat tengiring sareng sami bersyukur, nggih, tipaq arepan Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq sampun ngicanin tiang pelungguh sami nikmat saq sanget siq lueq, nikmat saq nenten araq dengan bau itung, nikmat saq sangat luar biase, kadang-kadang ndeq tiniq sadari saq araq eleq diriq doang. Oleh karena niki, dawek yaq tengiring terus bersyukur tipaq arepan Gusti Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam rangka terutama cara tiang bersyukur niki adalah menjalankan segala perintah Allah dan menjauhi segala larangannya. Atau paling ndeq niat tengucapin kalimat alhamdulillahi rabbil. Selanjutnya, selawat serta salam mudah-mudahan terus dilimpahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saq sampun bimbing petitoq ajah tiang pelungguh sami eleq jalan saq lengi, menuju jalan saq solah, jalan saq teridai siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga alhamdulillah, mangkin pelungguh sami pulih, mauq terasaq, berembe kemeres, base dengan lauq, berembe kemaiq dengan saq beragama Islam, atau berembe kemeres, halawatal iman wal Islam, manisnya iman dan Islam. Alhamdulillah, dewek endah niki, untuk pengajian pertama kali niki. Namun sebelumnya beberapa kali tiang ikuti kegiatan niki, alhamdulillah, mangkin tiang bisa hadir dan tokol leq kursi saq sanget beleq. Paham Ustaz Jumaili. Sengaq tiang beleq. Sengaq uiq sempat tiang hadir leq sopoq majelis. Kursi ne getaq. La ilaha illallah. Naning tokol doang beleper. Sebenarne tiang laeq kurus gati maraq Ustaz Jumaili. Gagah tendah laeq. Laeq. Kembeq damen 2018, mulai mengembang awak. Ya Allah, segale care bit tenggaweq. Olahraga, duet, apa itu? Diet. Diet macem. Laguq ndeq niniq mula, naq ie rue remagan teh. Saq tican teh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bulalo katon bapak sakit ileq puskesmas. Araq engat kedacin taek. Dame ketaek leq dacin, tinjuk. "Pak Dokter," unik kene dokter. "Ye sede ape berembe dacin meni?" unik kene. "Ya, kembeq sede masih bungkus sentie ni, Dokter." Ya ilaha illallah, ruan berat ni laloq unik. Pire berat? Setimbang 5 kilo. Astagfirullah. Nah, laguq ikhtiar. Sengaq dengan beleq selampun talelah. Nggih, tuwis, tukul, apalagi terawih. Laguq niki sudah bagian daripada takdir Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena niki sami jamaah, termasuk pelungguh sami, berembe-rembe ruwet, nggih. Dakaq siaq kurus, dakaq siaq konteq, dakaq tiaq belo, dakaq tiaq gendut, dakaq tiaq pengot aran waye niki, niki adalah bagian daripada qada dan qadarnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selaku panjak Allah Subhanahu wa Ta'ala, wajib hukum tiang pelungguh sami nerima. Terima, niki adalah pemberian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ternyata bedoe doang hikmah. Nggih, bedoe doang hikmah. Napi saq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq doang hikmah. Termasuk dewek saq mokoh araq hikmah masih. Nggih. Ndeq lelah beli selane. Sengaq selane ndaraq lengkap. Eleq Mataram sampe Praye pite selane ndaraq lengkap, borong tembeli. Araq beli lainan. Nah, oleh karena niki, selapuq maraq atur kisah baruq, selapuq saq tican siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq bawon dunie niki bedoe doang hikmah. Termasuk hikmah niki adalah al-hikmatu dhallatul mu'minin. Hikmah niki adalah barangnya orang mukmin yang hilang, yang perlu tiang pelungguh sami pite boyaq, mbih jage tetiaq dait telemaq. Nggih. Oleh karena niki, hadirin hadirat sami jamaah, buq mangkin watak liwat isiq mendengen bulan suci Ramadan. Nah, niki adalah salah satu care tiang pelungguh sami untuk terus membersihkan diri, terutama membersihkan ati. Yaq tepesuci, yaq tepeberes ati tiang pelungguh sami, terutama eleq dalam bulan suci Ramadan. Napi araq eleq bulan Ramadan niki ternyata luar biasa. Sampe pengandikan Nabi sering kesampeang siq ulama, sering kesampeang siq para tuan guru. Base Nabi, "Lau ta'lamu ummati ma fi Ramadana, latamannau an takuna sanatu kulluha Ramadan." Ande niaq taon isiq umat kaku, pengandikan Nabi. Ande niaq taon isiq umat kaku, ape saq araq eleq dalam bulan suci Ramadan, maka umat kaku yaq berharap selapuq bulan saq 12 bulan eleq dalam setaun niki, yaq tepiaq jari bulan Ramadan doang. Laguq kadang-kadang umat Nabi Muhammad lueq ndeq maq wikan, ndeq maq naon napi saq araq eleq bulan suci Ramadan. Mangkin pelungguh sami, araq sopoq dengan, jamaah, araq batu beleq leq atas gunung. Beleq gati misal. Aluh gamaq ungkil lingkaliq. Kace-kace 15. Kire-kire mele ente ndeq mati. Lamun te ndeq naon, yaq telu kembe ungkil-ungkil batu. Batu beleq yaq kembe ungkil jari ape? Kene naq tao jari emas ape? Laguq mangkin dengan niki balik malik. Wahai Jamaah durian, taoq dandaq. Araq batu beleq leq atas gunung, ungkil lenane. Sengaq eleq bawaq araq emas setenge kilo. Kire-kire mele dapet ndeq lalo ngungkil lenane? Dengan segala cara. Bamba-lamba. Nggih. Nah, buq mangkin kembeq nape temele ngungkil dengan segala cara niki sami jamaah, isiq tesaq wikan, isiq tesaq naon, araq sesuatu yang sangat luar biasa saq araq eleq bawaq batu. Pite tambah, pite linggis, bahkan yaq terlalu boyaq kato jekuq. Nggih. Boyaq kato siq tungkil batu niki, sing kembe araq emas leq dalem. Buq anden umat Nabi Muhammad, khususnya jamaah Taoq Dandaq Durian, sin wikan selapuq napi saq araq leq bulan Ramadan niki. Ternyata leq bulan Ramadan niki emas kanyang, mutiara kanyang. Insyaallah, selapuq jamaah Taoq Dandaq yaq berharap adeq saq 12 bulan niki ie tepiaq maraq bulan Ramadan doang. Nggih. Misal mangkin, eleq ime kanan ke tiang pupaq, eleq ime kiri emas. Nggih. Kebeng bembeq, mbe kanggoq bembeq niki? Napi kanggoq? Kembeq kanggoq pupaq? Pertame, memang ie kekenanan ie. Saq kedue, ndeqn taoq entan emas niki luar biase nilaine. Anden yaq jual, anden yaq berpikir bembeq. Anden yaq tao mikir bembeq maraq manusie. En bait emas, en lalo jualan, pupaq selombok tengahan beli. Laguq ternyate bembeq niki enggaqan pikir nie urusan makan doang. Urusan tian doang pikir. Ie pun pileq pupaq ndeqn taoq entan emas niki punya nilai yang luar biasa. Oleh karena niki, pelungguh sami harus penter-penter, harus pande-pande lalo pite boyaq ilmu, adeqn saq wikan napi bahwa emas niki bedoe nilai yang luar biasa. Bahwa Ramadan niki bedoe nilai yang luar biasa. Anden ndeq sekedar napi aran isin tian doang bin temikir. Kadang-kadang ie sin mati, sin mikir isin tian. Saling patik, saling galak, saling macem. Nah niki, maraq napi aran pinjen pantunan Tuan Guru Makmur. Kecial kecingkluk, belayang sendin berugaq. Isin tian doang beng pade ngepok, sembahyang beng pade lupaq. Kecial kecingkluk, belayang sendin berugaq. Kecial kecingkluk, belayang sendin berugaq. Isin tian doang beng pade ngepok, sembahyang beng pade lupaq. Isin tian doang beng pade ngepok, sembahyang beng pade lupaq. Nah, niki. Sholli wa sallim daiman. Sholli wa sallim daiman ala Ahmada wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Silaq yaq tengiring tobat, sendeqman terlambat. Silaq yaq tengiring tobat, sendeqman terlambat. Sampun te masih sehat, pentelah gaweq maksiat. Sampun te masih sehat, pentelah gaweq maksiat. Zat. Shalli wa sallim daiman ala Ahmada. Shalli wa sallim daiman wal ali wal ashabi man qad wahhada, wal ali wal ashabi man qad wahhada. Nah, niki, adeq ndeq isin tiang doang beq pade ngepoq. Buq sendeqman tecabut nyawe siq Allah Subhanahu wa Ta'ala sami jamaah, daweq, yaq tengiring tobat. Sendeqman gamaq awak niki bepisah dait roh. Sengaq lamun bepisah awak kance roh sami jamaah, pelungguh sami tame leq dalem kubur. Maka basen ulama dalam kitab Daqaiqul Akhbar, roh niki tunas ijin tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma azinni li anzura jasadi fil ard. Ye unin roh nunas ijin tipaq Allah Ta'ala. Eh, Neneq Kaji, tunas gamaq ijin, yaq kelalo engat awak eleq dunie, eleq kubur. Malem ketelu. Tunas ijin roh niki. Akhir roh niki tijin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, wa tanzuru jasadahu min makanin ba'id. Lalu roh niki bin nyerioq, bin ngengat jasad ne leq jaoq. Makaq-makaqan be mulai wah beraq awak niki. Beraq. Ie entat lamun tuah bepisah kance roh. Mbe langan tiaq mauq amal. Selesai sudah. Kecuali saq base saq baruq, sai-sai saq sampun ngibahang harte, besedekah harte tipaq majelis taklim, tipaq madrasah, tipaq masjid. Saq kedue, sai-sai saq bedoe ilmu, bin ngajah dengan malik, au ilmin yuntafa'u bih. Kemalik saq ketelun, au waladin saleh yad'u lahu ba'da mautih. Bedoe bije saq soleh, ie jari doe lemaq lamun nah mate. Basen ulama, sebagian ulama, kalimat niki beng kadu waladin soleh, ndeqn kadu ibnin soleh. Sengaq saq tekene aran waladin soleh niki sami jamaah, nenten anak, nenten bije saq beng lahirang doang maksudne. Laguq anak angkat bau, apalagi anak murid. Nggih. Kecuali saq telu, lamun tebepisah awak kance roh niki sami jamaah, maraq baruq ie jari. Malem ketelun, tijin siq Allah Ta'ala. Malem kelime malik, "Allahumma azinni li anzura jasadi fil ard." Ya Allah, tunas ijin, ya Allah, yaq kelalo engat jasad ke leq bawon dunie. Tijin malik roh niki sami jamaah. Makaq-makaqan eleq selapuq goang-goang niki wah sugul daraq. Daraq sugul nanah. Eleq goang ngerong, goang kentok, goang mate, goang bawaq, goang atas, macem eleq. Malem kepituq malik, "Allahumma azinni li anzura jasadi fil ard." Tunas ijin roh niki. Tican ijin malik. Maka awak niki be mulai wah beraq. Seleleh be telumur isiq olat-olat kanyang. Badeq je ie dasar ulama araq nelung, araq mituq. Nah niki. Ie entan lamun tuah mate. Malik endah lamun tuah mate, cobaq be pedereq bangken. Eleq peken, kance bangken teri mben peleq dengan. Bangken teri. Sengaq isin daraq laloq kenen awak niki lamun wah mate. Kecuali, araq kecuali. Lamun pelungguh sami hafal Qur'an, atau ahlul Qur'an, atau paham agame, istiqomah mate, insyaallah ndeqn yaq semel badeq kolat niki yaq rapet tipaq pelungguh sami. Amin ya rabbal. Sengaq ie ampoqn lueq para wali niki tetamaq eleq kubur jasad tentel telang. Araq saq jasad tendot dalem kubur, laguq setaun due taun tebongkar masih utuh. Nah, niki ie care tiaq lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kire-kire pelungguh taun tendeq maraq niki model? Taun dah pendeq? Tao doang. Laguq tergantung diriq malik. Sampunan pelungguh sami yaq beketuan jok dengan. Ketuan diriq, apakah taun tendeq yaq mati tipaq perintah Allah? Taun tendeq yaq mati yaq jauqang larangan Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nah, oleh karena niki sami jamaah, mumpung eleq dalem bulan suci Ramadan niki, dawek. Niki adalah kesempatan emas bagi pelungguh sami, tiang endah bareng-bareng untuk lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampun bebase endah dalam sebuah hadis. Nggih. Qala Allahu Ta'ala li Musa. Allah Ta'ala niki bemanik tipaq Nabi Musa. "Ya Musa, inni a'taitu ummata Muhammadin nuraini kaila yadurruhum zulmatani." Niki manik Allah tipaq Nabi Musa. "He Musa, Aku wah kaq ngebeng umat Nabi Muhammad due cahaye, aden saq ndeq gamaq peteng eleq kentaoq saq due peteng. Aden saq ndeq peteng kentaoq saq sanget peteng araq due." Lalu Nabi Musa bertanya lagi kepada Allah, "Ya Rabb, man nurani?" Wahai Tuhanku, embe saq pelungguh kaji maksud due cahaye niki? Tejawab siq Allah Ta'ala, "Nurul Qur'an wa nuru Ramadana." Saq pertame niki adalah cahaya Al-Qur'an, saq kedue adalah cahaya bulan Ramadan. Aden tendeq peteng lemaq kentaoq saq due. Lalu Nabi Musa bertanya lagi, "Wa ma zulmatani ya Rabb?" Embe maksud saq peteng due taoq, ya Allah? "Zulmatul qabri wa zulmatun yaumal qiyamah." Peteng eleq dalem kubur dait peteng lemaq jelo kiamat. Pertame niki sami jamaah, embe langan tiaq pulih cahaye? Al-Qur'an. Laguq tiang yakin, jamaah saq hadir niki wan taq tao doang bace Qur'an. Araq ndeqman tao? Oh, petihe jeq taun nggih. Ie Qur'an masih petihe niki. Qul huwa falem. Ah, pade nggih. Petihe kulhu. Base laeq. Mangkin masih kene kulhu. Surat Ikhlas. Aduh, Ustaz. Nah, petihe masih Al-Qur'an. Kulhu masih Al-Qur'an. Ie be pelauq pedayaq niki sami jamaah. Kulhu enggaq taun te. Berembe tambah bace sabihis. Sengaq dengan laeq enggaq penaon kulhu peti. Araq masih dengan laeq niki. Saran jeq nu belok kaye. Enggaq napalen kulhu. Kulhu dong apal. Laguq makmum niki lueq apal laguq tunggak-tonggak doang. Bu ie tesuruq jari imam. Damin waladdallin, nunin imam. Bismillahirrahmanirrahim. Enggaq-enggaq napalin kulhu belupaq malik. Moneng. Base lauq moneng. Teduq base pauq dandaq. Kul, muni. Lupaq. Tetegur siq makmum. Qul a'udzu birabbin nas. Moneng masih imam, ndeq maq ie kene. Qul, unin malik. Qul ya ayyuhal kafirun. Masih moneng. Malik. Qul, unin Malik. Qul a'udzu birabbil falaq, unin. Qul, unin Malik. Qul huwallahu ahad. Ah, iye kene gigi unin murid. Aran jeq dengan belog. Iye tesusah jari dengan belog. Iye ampun teindeang isiq baginda Nabi dengan saq tao kance dengan saq penter. Fadlul alim alal abid ka fadlil qamari ala sairil kawakib. Keutamaan, kelebihan dengan saq berilmu kance dengan saq ahli ibadah laguq ndeq naraq ilmu, maraq ibarat bulan dait bintang. Araq pire kelueq bintang? Sapiq ditorekeng siq lueq. Laguq iniq tenang dunie? Iniq tenang dunie? Ndeq. Pire bulan? Tenang dunie? Tenang. Bulan niki ibarat dengan berilmu, bintang niki ibarat dengan ahli ibadah laguq ndeq naraq ilmu. Nah, niki. Berembe taoq sembahyang lime waktu lamun ndeq taon rukun dan syarat sah sembahyang? Berembe care tiaq puase lamun ndeq taon hal-hal saq batalang puase? Nah, ie entan niki sami jamaah. Ie pun tesuruq lalo pite ilmu. Tesuruq lalo pite boyaq ilmu aden saq ndeq maraq saq baruq. Malik sembahyang saq baruq niki. Maq lemaq sembahyang malik aran jangan laeq. Napi aran? Belewat foto doang. Dame sembahyang teriq kecopo. Dame napi aran? Dame rukuq, sujud, kedangkuk siq imam, teriq kecopo, bin demak, bin masah. Lemaq lamun sembahyang malik, ape-ape teriq, ndeq kanggo tangkap. Kere ngenterang, belondang. Ndeq kanggo tangkap. Nah, artinya napi? Ie entan dengan belog, ie entan dengan ndeq tao. Nah, sehingge base Nabi, keutamaan dengan saq berilmu niki maraq ibarat bulan. Dengan belog niki maraq ibarat bintang. Tesebut isiq ulama malik, saq mbe teparan ilmu. Dalam kitab Mabadi Al-Awaliyah, ulama menyebut, "Al-ilmu sifatun yankashifu bihal matlubu inkishafan tamman." Suatu sifat Ie jari petetoq, ie jari pebukaq pelungguh sami, napi saq bete mite dengan keterbukaan yang sangat sempurna. Dalam arti napi? Dengan adanya ilmu tiang pelungguh sami, ie jari tuntun, ie jari petetoq, ie jari ajah untuk menghadapi, untuk menjalankan apa napi saq teperintah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun te ndeq wikan, lamun te ndeq naon, gare-gare ilmu, ie langan tiaq naon. Nah, niki ie ampoq tesuruq ngaji, ie ampoq tesuruq nuntut. Saq wajib niki sami jamaah nuntut. Ilmu nomor due taoq. Base Nabi, "Thalabul ilmi faridah ala kulli muslimin wa muslimah." Nuntut ilmu hukum wajib. Lamun masalah mauq nomor due. Mauq ilmu bareh nomor due. Laguq lamun tiang nuntut, insyaallah pasti tiang mauq. Yang penting nuntut. Yang pun santri, terutama santri-santri ariq-ariq saq hadir. Pertame, lamun, napi aran tradisi leq pondok niki, Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sukorejo, mondok untuk mengabdi dan mengaji. Ndeq mbaq wah kene mondok untuk penter. Saq pertame juluq mengabdi kance ngaji. Mengabdi niki langan tiaq pulih barokah, ngaji niki langan tiaq pulih ilmu. Nah, laguq lamun tuah ngaji, insyaallah yaq tepenter. Nah, lamun tuah mengabdi, lamun tuah mengaji, insyaallah, terutama santri-santri, araq due gaweq, pacu, rajin, dait mati enggaq araq due. insyaallah jari dengan sukses. Pelungguh sami endah, terutama saq lingsir, gamaq tati engkah ketaoq loloq sekolah, gamaq ngaji, leq kelas, kah to nulis, dateng jok majelis taklim. Adeq saq jari, kun aliman, au muta'alliman, au mustami'an, au muhibban, wala takun khamisan fatahlak. Adeq saq, salaq sekeq gamaq saq empat niki ie tejari. Ndeq saq tao jari dengan berilmu, lalu nuntut jari dengan berajar. Lamun ndeq tao nulis kembeq, mane-mane bedengah. Lamun ndeq tao bedengah, mane-mane demen. Ini mah lembek kemiq-kemiq juluq. Mah lembek kemiq-kemiq. Maraq araq leq bale niki wiq bangun musholla 1 tahun yang lalu. Tiang hadir leq tu, Ndeq mesaq tao nyumbang jamaah, ndeq mesaq tao bedukung, ndeq mesaq tao milu angkat batu, ndeq mesaq tao milu angkat geres, mane-mane teduq, mane-mane monang. Ini besedekah ndeq, milu angkat batu ndeq, milu demen ndeq, ngeraos puruqn, ngaco-ngaco dengan. Nyapa milu-milu, milu angkat batu, macam ini. Ini gamaq kaji pelemeh bae. Macem tan kene dengan, bing goda, bing kaco, bing macem. Adeq saq engkah milu dengan lalo angkat batu. Nah, niki memang bembe taoq dengan berjuang, wajib ni araq tantangan dan rintangan. Nah, termasuk pelungguh sami mangkin tantangannya luar biasa. Salah satu hikmah diadakannya Ramadan, kemudian pelungguh sami puase leq bulan suci Ramadan adalah berembe care adeq tiaq sabar. Kelapah tileq oneq, let tetian, macem let ngenem. Apalagi ditah nyampah leq oneq. Sampai bian kejelo boleh lapah. Subhanallah, luar biasa. Niki sebenar ie ketajah sabar. Bareh adeq ndeq saliq geduk, lo ngantri BKP leq kantor camat. Kantor dese. Saliq antri, saliq geduk jari. Berarti ndeqman sukses puase. Sengaq puase niki ie jari ngajah pelungguh sami untuk sabar. Sabar, nahan lapah, nahan unikanne, nahan taneder, nahan penengah, nahan pengitaq. Selapuq yaq tetahan niki sabar. Sabar niki pait. Tetinggal tisiq tebelit mate siq keluarge, pait. Tebelit mate siq inaq amaq, pait. Tebelit mate siq semeton, pait. Laguq lamun tesabar, niki insyaallah lemaq hasilnya ahla minal asal, lebih manis daripada madu. Ndeq madu senine. Laguq madu asli. Nah, niki. Nah, oleh karena niki, pertama baruq saq bercahaye niki adalah Al-Qur'an. Al-Qur'an niki sami jamaah al-muta'abbadu bitilawatih. Tenilai ibadah bagi dengan saq membace. Tenilai ibadah bagi dengan saq tetep istiqomah bace Al-Qur'an. Sai-sai saq bace Qur'an, walaupun tendeq naon arti, walaupun tendeq naon tafsir, insyaallah, Allah pasti tiaq tican napi aran pahala ibadah sekedar membaca Al-Qur'an. Yang pokok penyanyi tetep intung asar, magrib. Obat hati itu lima macamnya. Baca Al-Quran, renungkanlah arti maknanya. Pertama, baca Al-Quran. Lamun taq renung artin sami jamaah, nikmat gati Quran. Bace, misal. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Mbeh jage tedengan bace Quran to, speaker. Ite sambil temerenung. Dengan saq bace ite bedengah, masih luar biasa nikmat. Pas nyampe eleq janji-janji Allah, surge, subhanallah, luar biasa. Nah, oleh karena niki, berembe care ndeq saq tao ngerti, mane-mane bace. Kejelo sambil telampaq, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Nah, ie ampoq te, napi aran, luar biase niki. Nah, Al-Qur'an niki sebab jari cahaye, insyaallah olet masih diniaq semel. Ya, kintuk pelungguh sami leq dalem kubur. Maraq saq baruq, be beraq, be sugul daraq, olet macem. Nah, niki. Nah, oleh karena niki jelas bahwa Al-Qur'an ie jari pemiaq pelungguh cahaye eleq kentaoq saq sanget peteng. Kemudian cahaya Ramadan. Ramadan niki sami jamaah luar biasa. Araq sopoq malem yang pelungguh sami kenal dengan malam Lailatul Qadar. Ibadah-ibadah dilipat gandakan. Pintu-pintu surge tebukaq siq Allah Taala. Pintu-pintu nerake tetempat renting. Setan-setan tesekoq. Dengan saq tesiksaq ke dalem kubur. Beh, tepetelah julu. Isiq kembe, isiq hormat dan memuliakan dengan datangnya bulan suci Ramadan. Nah, niki kadang-kadang bembe taoq, eleq lauq masih lueq gati, leq Banyurip. Lueq masih kentaoq saq lain. Kadang-kadang ndeq hargai dengan puase. Kanggo te ndeq bedagang leq dalem puase. Saq bedagang silahkan, laguq hormati dengan saq, sengaq kembeq naraq sopoq riwayat niki sami jamaah. Araq dengan Majusi, dengan Islam ape ndeq? Dengan Majusi niki nyeken meken. Bu anak, bulan Ramadan, taun meken bulan puase. Bu anak kan bekaken, kaken jaje. Bing ngempuk anak kan siq dengan Majusi niki. Tati, maka bekaken-kaken, dem taoq dengan Islam nyeken puase. Simpuk anak. Akhir dengan Majusi niki meninggal dunia. Akhir sopoq dengan saq alim, dengan saq berilmu ulama mimpi bahwa dengan saq Majusi niki kentaoq saq sangat solah tinggi. Akhir teketuan isiq ulama niki, "Wahai dengan Majusi, ape sebab ie gim tican taoq saq solah isiq Allah Taala? Ape sebab ie gim tican taoq saq solah isiq Allah Taala?" Wahai ulama, isiq dengan Majusi niki. Ie gare-gare ketican iman, tican hidayah siq Allah Taala, gare-gare ngempuk anak bekaken isiq gare-gare hormat dengan saq puase. Ane, dengan saq ndeq Islam, taun hormat dengan puase. Bu ite kadang-kadang pade Islam temesi nyadu, be nyeririt. Nyeririt, bae selo rukuk. Nah, niki. Nah, oleh karena niki, selapuq amal ibadah dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Ini dalam bulan suci Ramadan. Selapuq niki luar biasa. Nah, oleh karena niki, dawek kita perbanyak ibadah, kita perbanyak amal-amal yang menyebabkan tiang sami lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala, laguq inget harus disertai dengan ilmu. Ilmu, ilmu niki ni naraq bayan. Nah, sehingga kejadian saq araq ndeq maq dongeng-dongeng niki, ndeq maq cerite-cerite jaoq. Langsung tiang yang alami siq belo kenampu. Entung jelo siq rajin taek masjid. Laguq gare-garen Beloq. Enggaq salaq dengan niki pengentut. Rajin taek masjid laguq ie pengentut. Damin ngebang, taek, wudu. Damin kamat, ngentut, malik wudu. Allahu Akbar, nimang. Ngentut, malik wudu. Allahu Akbar, ni ruku. Ngentut, wudu malik. Umaq lemaq kelinggitan. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ni ngebang. Wudu siwaq kali. Allahu Akbar, Allahu Akbar, ni kamat. Ngentut, kari baluq wudu kuni. Kan wudu siwaq kali. Damin ngentut, wudu kari baluq. Bin maraq naq wudu tao tetabung maraq kepeng. Ie entan dengan beloq. Nah, oleh karena niki sami jamaah, pantes tiang pelungguh sami yang luar biasa niki yang mendapat kemuliaan dalam bulan suci Ramadan, karena bulan suci Ramadan niki adalah salah satu bulan saq tesebut isiq ulama adalah Sayyidus Syuhur, adalah ie jari pemimpin, ie jari tuan selapuq bulan. Hadirin hadirat sami jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Nah, bu mangkin barokah bulan suci Ramadan niki ternyata aru tesampeang leq isiq ulama. Kadang-kadang sai-sai saq seneng dateng isiq sebab dateng bulan suci Ramadan, maka ie teharamang jasad tame surge, base Nabi. Laguq seneng niki sampunang tiaq seneng piaq pesor, piaq polak, piaq macem. Laguq napi aran? Seneng beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, lebih-lebih malik dalam sebuah hadis niki. Dalam hadis niki, eleqken Abu Dawud saq teriwayatang isiq, eleqken Ibnu Abbas saq teriwayatang isiq Abu Dawud dait Imam Tirmizi. Sering disampaikan niki sami jamaah. Saq pertame adalah, "Al-jannatu mustaqatun ila arba'ati nafarin." Surge niki rindu, kangen, cinte tipaq empat dengan. Saq pertame adalah talil Quran, dengan saq bace Quran. Dengan saq bace Quran niki sanget tan terinduang isiq surge. Mbe tekene surge niki sami jamaah? Surge niki adalah ma la ainun ra'at, wa la udhunun sami'at, wa la khatara fi qalbin basyar. Surge niki ndeqn bau tengat isiq napi aranan, penyeremin pelungguh sami, ndeqn bau tedengah isiq pirangan pelungguh sami leq kentok, ndeqn bau. Ndeqn bau terlintas eleq aten tiang pelungguh sami. Berembe ruen kemegahan surge. Kemudian, dalam surge niki lueq bidadari yang luar biasa cantik-cantik. Sai paling cantik leq dunie? Syahrini. Kalah kecantikan Syahrini isiq bidadari. Nah, eloran doang yaq netik bidadari leq bawon dunie, sengeh selapuq dunie alam ini. Eloran isiq ngembe, isiq luar biasa. Ie jari yaq rinduang pelungguh sami lamun tuah bace Quran. Berembe kesolahan bidadari, luar biasa. Nah, surga niki adalah balasan. Lamun tesebut eleq hadis, tesebut isiq Al-Quran, napi aran surga niki? Jannah. Araq aran jannah. Araq aran jannah, Raudatul Jannah. Saq pertame yaq terinduang siq surga niki sami jamaah adalah talil Quran. Dengan saq bace Quran. Berembe care tiang bace? Maraq atur ke saq oneq, araq niki bale sebiniq isiq almarhum Tuan Guru Haji Lalu Ibrahim. Tuan Guru Lalu Ibrahim niki adalah abah isiq Tuan Guru Haji Lalu Nurul Masua. Eleq ke tiang mondok taun 2001. Sampai mangkin, setiep selesai subuh, wajib pen bace surah Yasin. Setiep selesai subuh, surah Yasin doang bace. Mbuq ahir napi base Tuan Guru Ibrahim? Tuan base. Lamun tetep istiqomah bace surah Yasin setiap sesi subuh, ie wah jari dengan, ie kancem lemaq leq dalem kubur base. Amin ya rabbal. Mbuq pelungguh sami napi tet yaq istiqomah selain isiq bace Quran? Apakah yaq istiqomah zikir, yaq istiqomah ngaji, yaq istiqomah bace selawat, yaq istiqomah sembahyang duha, istiqomah sembahyang tahajud? Mbe kire-kire toq tiaq istiqomah? Ternyate ade sekeq-sekeq ni naraq toq tiaq istiqomah. Susah. Lamun tiaq hal-hal saq wajib doang yaq tenggaweq. Sambil wajib sembahyang lime waktu. Puase bulan Ramadan. Nah, saq wajib niki basen Imam Al-Ghazali, ra'sul mal. Ie jari modal. Sementare sunnah niki adalah ar-ribhu, untung pelungguh sami. Maraq ibarat dengan bedagang. Dagang sie sekarung, beli jari 100.000, be monggo, en bae ngelining, aneh, sie, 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 ngelining. Mbuq tebeli malik jari 100.000, kire-kire rugi tape ndeq? Mun kepeng je ndeq, terugi laguq balung tengelining sie, sie, sie. Kepeng te uiq tengkadun lalu besuntik burung jarin, isiq temele untung. Laguq ternyate mangkin modalen doang tulak. Pade maraq pelungguh sami saq gaweq ibadah wajib tanpa sunnah, maka basen Al-Ghazali, tulak modal te doang. Ndeq naraq bau untung. Mangkin berembe tetep beruntung, adeq saq beruntung bae, laguq lamun bedagang, la ilaha illallah. Berembe ta jari saq araq anak berugung ngere, pokokne saq mauq untung. Lelah kebeli ente bawang koneq jari sebut juta 10.000 siq beli nune. Padahal jari 9.000 siq beli, 10.000 ni baraq. Lamun beli 10.000, ndeq araq untung, lani gamaq tati unin. Kuawe naq berugung daripade niaq ndeq mauq untung. Harus naq mauq untung. Begitu juga ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, oleh karena niki sami jamaah, yang perlu tiang sami adalah berembe care adeq tiaq ate teperiq juluq niat beribadah kepada Allah Taala, termasuk adalah berembe care tiaq bace Quran saq kenaq, sesuai tajwid. Ini tu bale araq masih bace Quran. Siratal lazina menem begilir madu ni. Siratal lazina menem begilir madu waladdallin ni. Sepale lalo saq bace Quran saq begitu lalo model. Pokok saq uwah. Nah, adeq saq kenaq care tembace Quran, adeq saq pas. Adeq naq, "Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad, wa lam yakul lahu kufuwan ahad." Kenaq-kenaq. Damen wah bace Quran, insyaallah tajwiden kenaq, apalagi nada yang bagus. Lueq dengan bace Quran masih agolan doang, si ragol penyanyi. Laguq huruf pemelentong melewas. Nggih. Maq agol penyanyi laguq huruf pemelentong melewas. Sampunan te tertipu isiq napi aran nada yang bagus. Niki masih sampun terjadi. Araq dengan benyanyi solah suare. Kebagus suare benyanyi. Akhir naraq Inaq Jabin aran. Inaq Jabin kance Amaq Jabin. Bin buye dengan saq benyanyi tu. Lemaq jeq anak yaq tekuris. Bayi tekuris. Ie doang kengundang tao kesolah suare naq bace Quran ni. Laguq ie tao solah suare adalah penyanyi. Benyanyi India, benyanyi Rhoma Irama, ai kesolah. Akhir dia bingung undang. Toloq neto pegorok bembeq. Pemakan-makan masak bembeq sini, ie cit pedaun buq lueqan sebie. Sen kurang sien, panas, puha-muha. Laguq ternyate saq tundang ini nito ngaji. Suare doang solah. Dan minaq mulai ngaji, "A'udzubillahi minasyaitonirrajim." Paseh, auzubillah. Bismillahirrahmanirrahim. Sepi. Ndeq nonaq uni. Malik. Bismillahirrahmanirrahim. Loh. Lamun dengan lauq, ie ni lamun bengaq-bengaq. La, cek, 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 cek. Lamun dengan pauq dandaq berembe ni mun bengaq? Oh, la, ni masih. Ndeq kene astaga. Araq toqan astaga ni. Dame ngaji sepi. Salaq jari embek. Be takung basaq. Ina'jabin wa ama'jabin nawa sembelihan kambing nawa kelebihan sabia nawa kekurangan sia nawa kepanasan jarin. Baun miaq jari Quran. Bin miaq jari ayat saq pengalaman leq awal. Nah, niki suare doang solah. Araq asal Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Astagfirullahalazim. Melentong melewas unin bace Quran. Nah, ie saq tesinggung siq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Kam min qari'il Qur'an wal Qur'anu yal'anuh." Lueq dengan bace Quran, laguq ternyate Quran jari laknat. Nih. Semele-melen bace Quran. Nah, oleh sebab niki sami jamaah, adeqn tiang pelungguh sami saq terinduang isiq surge, dawaq jaq tengiring pelueq-lueq entat bace Quran. Lueq tat bace Quran, insyaallah pasti tiaq terinduang siq surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allati saq araq eleq bawaq surge niki adalah sungai dan lain sebagainya. Aiq madu, eleq dalem surge, buah-buahan, ndeq-ndeq pepadaqan. Ndeq maq pade lah surge dunie jamaq ini, nento leq kute lain, leq sirkuit. Lamun leq lauq ndeq maq kene sirkuit. Sirbuit tu ni. Sirbuit tu ni dengan tu bali, ndeq tao ngucap sirkuit. Ye kembe kene sirkuit, sirbuit, lemaq lueq penggitan buit leq te ni. Kesolahan sirkuit, bembayangan surge, ndeq maq ie surge. Surge yang dimaksudkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala adalah ndeq naraq bandingan leq bawon dunie. Lamun kayun minuman, minuman tinggal dateng. Kayun makanan, buah-buahan, buah-buahan tinggal dateng. Kayun minuman keras, khomer, khomer tinggal dateng. Dalem surge ndaraq khomer haram, halal selapuq. Ndaraq barang haram leq to. Araq dengan begean sine semame, araq bidadari. Laguq ndaraq bani-bani junub, tinggal balasan doang. Isiq solahan, searan bidadari niki sami jamaah. Nah, oleh karena niki, lumbar mato leq pante-pante mbe atau leq taman-taman, bembayang surge, ndeqne ie surge niki. Laguq sekedar gambaran. Laguq surge saq asli niki sami jamaah lain kance surge saq temaksud isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'an. Bu malik, sai-sai, napi aranan, saq bace Qur'an malik, lebih-lebih bije saq ngapal Qur'an 30 juz. Luar biasa. Ndaraq bae tao apal Qur'an, kecuali dengan-dengan saq tepilih isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq tepilih isiq Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, niki lamun wah bije jari ngapal Qur'an, insyaallah pelungguh sami sepanjang gawe rukun Islam, insyaallah wajib pelungguh sami milu endah yaq tebaoq isiq bije saq ngapal Qur'an. Nah, oleh karena niki sami jamaah, dengan Al-Qur'an niki luar biasa, termasuk saq terinduang isiq surge. Kemudian selanjut saq terinduang isiq surge niki sami jamaah, wa hafizil lisan. Dengan saq jaga unikane, lebih-lebih mangkin leq bulan suci Ramadan, jaga unikane ngerumpi, raos dengan, nyempate, berugung. Ah, ie doang taoq niki, kadang-kadang. Laguq insyaallah, lamun tuah ate bersih sami jamaah, insyaallah selapuq niki unikane, insyaallah yaq solah. Ala, base Nabi, "Inna fil jasadi mudghah. Idza saluhat, saluhal jasadu kulluh, wa idza fasadat, fasadal jasadu kulluh, ala wahiyal qalb." Engat, base Nabi, araq daging leq dalem awak. Leq dalem awak araq daging. Lamun solah daging niki, solah selapuq awak. Lamun lengi daging niki, lengi selapuq awak. Engat bahwa daging saq temaksud siq Baginda Nabi adalah ate. Coba mangkin, lamun taq lung rampok, mun ndeq ie angen tentiq. Laguq kadang-kadang angen niki harus, nggih, harus tesaring isiq akal. Akal niki jari bedeang mbe saq solah, mbe saq kenaq. Nggih. Nah, lamun solah ate sami jamaah, lumbar ngaji, ate jari ie mele. Lumbar juk berjamaah juk masjid, ate masih epiq ke mele. Nah, niki ate doang teinti. Ie mpuk tepediriq ate. Berembe care tepediriq leq duah? Ie teperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq basen kiai, adeq tetep eling engat, pediriq ate, adeq saq ngamalang. Basen Kiai Haji Raden Ahmad Azaim, pengasuh pesantren Sukorejo. Sampun ketijazah tiang, waktu saq lumbar beliau eleq Lombok tahun 2015, kemudian lumbar mantuk bu bandara itoq Banda Ngandang tu. Bace, amalkan ini, base. Setiap selesai sembahyang, ndeq maq lueq. Mana-mana telu kali. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Insyaallah, ate ente enget setiap detik kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mana-mana telu kali. Allahumma, coba bersama, nggih. Allahumma a'inni ala dzikrika wa husni ibadatik. Napi artine? Ya Allah. Oh, ndeq bedait. Ndeq bedait, base Belanda. Ya Allah, Allahumma, ya Allah, a'inni, bantu gamaq kaji, ya Allah, ala dzikrika, adeq saq tao gamaq tetep inget zikir tipaq pelungguh kaji, ya Allah. Oke. Allahumma, saq kedue. Saq pertame adalah a'inni ala dzikrika. Kedue, wa syukrika. Ican bantu gamaq kaji, ya Allah, adeq saq tao gamaq bersyukur tipaq pelungguh kaji, ya Allah. Kemudian saq ketelu adalah wa husni ibadatika, bantu gamaq kaji, ya Allah, adeq saq tao gamaq pesolah ibadah. Insyaallah, lamun miah tao tiap detik iling inget zikir kepada Allah Subhanahu wa Taala, insyaallah setiap detik tiang zikir. Berembe care ie tu, ie ampoq taq tao? Kelikit beng nyermin tao tiang zikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Lumbar juk pante, terutama ariq-ariq santri, ya. Kadang-kadang lamun juk pante, pasti yang terpikir leq otak kan, kadu pakaian bagus, jap jerik saq mame, buq saq nine, macem tanan. Buq selfie ken pante. Selfie macem tanpa pengor biwihin. Wah julu, wah kiri, kanan, tanpa pengor. Ie terbayang juk pante ketika pelungguh sami lumbar juk pante. Padahal pante niki sebenar sarana yang luar biasa untuk berzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Coba lumbar juk pante, sermin ombak. Wah, ombak, ombak. Kuase Allah Taala saq miaq meriaq laloq ta. Sermin gunung-gunung, kuase Allah Taala berembe entan piaq. Ie ampoq tesuruq terus berzikir. Sermin teris, kuase Allah Taala ie piaq teris. Sermin basong. Napi base pedadaan basong? Acong. Kuase Allah Taala saq taq berembe care piaq acong. Nah, setiap saq beng nyermin, insyaallah barokah amalan saq baruq niki, tao tiang zikir setiap detik. Lamun tuah tao berzikir setiap saat kepada Allah Subhanahu wa Taala, insyaallah jari muah waliullah. Ndeq wali nikah, ndeq wali murid, laguq jari waliullah, insyaallah. Percaye apa ndeq? Mele tembuktiang niki. Tembuktiang. Lueq dengan jari wali gara-gara istiqomah. Ie saq ndeq tekanggoq isiq dengan Wahabi ku. Dengan Wahabi nie ndeq kanggoq wali, ndeq kanggoq maulid, ndeq kanggoq mi'raj. Apalagi dengan ngerokok. Paling ndeq demen. Mana dalilnya ini? Sisi dalil, erong tepiaq jari, toq teberembuk, ini bemiaq jari knalpot montor ini. Yunin dengan Wahabi. Nah, oleh karena niki sami jamaah, lamun tuah tao iling inget tipaq Allah Subhanahu wa Taala, insyaallah ite taq maraq base dengan wali, termasuk Tuan Guru Sibawaih, beliau luar biasa, leq Jerowaru, sampe lamun tao betabeq juk manok. Sai yaq tao betabeq juk manok lamun ndeq dengan solah ate? Sai tao solah ate lamun ndeq dengan saq kuat zikir kepada Allah Subhanahu wa Taala? Ndeq naraq. Lamun dengan saq maraq aten solah, nggih. Lamun nah dengan aten solah, nggih. Araq sopoq ulama niki. Nyeken medarang. Lapah laloq nuleq bogean, ken medarang. Dateng acong, lapah. Burung medarang nie acong inepi. Lamun ndeq dengan saq solah ate, ndeq tao maraq niki model. Sai dengan saq girang berzikir. Lamun dengan girang berzikir, insyaallah akan menjadi waliullah Subhanahu wa Taala. Nah, dengan saq solah ate doang niki tao maraq niki. Zikir. Laguq kadang-kadang cantik kena cong siap, temak batu bin ngamer. Bu apalagi pade manusie doang kadang-kadang ini telu ate. Dendeq pandiq sampin dengan, sampin dengan betali rante. Dendeq pati unin dengan, unin dengan saq telu. Lamun dengan telu ate sampe mati bancel seduq. Sampe mati bancel seduq, lamun dengan telu ate. Laguq adil saq telang maraq niki sami jamaah, adil saq peririq ate. Berembe care taq peririq ate maraq toaq saq baruq? Ya, teberzikir kepada Allah Subhanahu wa Taala. Termasuk care teberzikir endah membaca Al-Qur'an. Kemudian, wa hafizil lisan, bete jagaq lidah. Saq ketelu adalah wa mut'imil ji'an. Lamun araq dengan saq melet bedaran, saq melet daran roti, saq melet daran pecel, sedekah. Sedekah napa ndeq? Wah, itu doang edaq. Lamun te besedekah, harte niki araq telu bagian sami jamaah. Pertame adalah harte saq tedaran. Kedue, harte saq tesimpen. Ketelu adalah harte saq tedaran. Boleh tebekeq? WC. Tetu ape ndeq? Mbe lain lamun tedaran? WC. Setor unin WC. Saq kedue, saq tesimpen, kadang-kadang jari rebutan. Ndeq nuah tebagi siq amaq laeq, buq mate amaq. Aku epeq bagiku laeq, unin amaq. Gaen aku, unin amaq. Uni, besiaq demak ter segala. Mate sekeq. Ie saq tulen aran qatil maktul finnar. Saq mate maupun saq mate pade-pade tantame nerake. Ie akibat harte saq tesimpen. Kadang-kadang niki nggih, lueq saq solah, laguq lueq masih saq jari lamun saq sedekah niki ie saq tui jati saq mule, harte saq mule. Harte saq tesedekah niki sami jamaah. Ie tendait lemaq eleq dalem akhirat. Nah, ie ampoq tesuruq besedekah harte, besedekah araq kepeng. Sampai tesebut isiq ulama niki, wa hamlil hatab litasadduqin bimuhassalin mutamawwala. Lalo tengayuq tunuq. Ie base ulama dalam kitab Kifayatul Atqiya niki. Lalo tempite kayuq tunuq, bu kayuq tunuq niki bite pesopoq nompok lamun cukup 20, ie binte jual. Contoh, bu mauq tebayah 30, atau 100.000 ah. Mauq tebayah 100.000, 90.000 tame jok kantong, 10.000 tesedekah. Andai naq tetep istiqomah niki sami jamaah, maka ie care tiaq menjadi waliullah. Tesebut syair niki. Eleq kitab niki ya. Wa likulli wahidihim tariqum min turuq yakhtaruhu fayakunu min dza wasila kajulusihi bainal anami murabbiyan wa kakatsratil awradi kassaumis shalah wa kakhidmatin linnasi wal hamlil hatab litasadduqin bimuhassalin mutamawwala. Nah, niki saq terakhir nih. Ie tesebut isiq Imam Syekh Ghazali, nape aran? Syekh Zainuddin bin Abdul Aziz Al-Malibari niki, ie care tiaq nyampe kepada Allah Subhanahu wa Taala saq empat baruq niki. Pertame, tiaq tao ngajahang jari guru ngaji atau tao jari murabbi, istiqomah membina anak-anak jamaah, atau ndeq tao maraq niki, perbanyak wirid, perbanyak zikir. Lamun bau zikir banyak-banyak, berembe care tiaq tao begembleng zikir, amalang saq baruq niki. Allahumma a'inni ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Zikir kepada Allah Taala setiap saat. Adeq saq tao gamaq bersyukur, adeq saq tao gamaq periri ibadah tetep. Nggih. Nah, kemudian termasuk endah care tiaq tao lebih dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala, wa kakatsratil aurad, banyak wirid. Ndeq tao maraq niki, wa kakhidmatil linnas, atau tao tejari khadamnya ulama, berkhidmah kepada ulama. Nggih, berkhidmah kepada ulama. Araq tuan guru paling tidak. Nih, tuan guru, aiq sedekah. Nih, tuan guru, atau demak, napi keq tetaq suruq isiq ulama niki. Oh, ndeq tao jari ngajahang, negel mik pengajian ndeq tao, jari guru ngaji ndeq tao, lalo wirid-wirid, sembahyang duha ndeq tao, sembahyang tahajud ndeq tao istiqomah. Sengaq lamun sembahyang tahajud, kemalem ngandoq ndeq tuis. Lamun sembahyang duha ndeq tao, kelemaq lebih jam 6 tu bangket tao. Ndeq tao. Sampai araq pilihan terakhir. Maraq atur saq baruq, "Wa hamlil hatab litasadduqin bimuhassalin mutamawwala," lalo tengayuq tunuq Kemudian bit tepesopoq dia, bit tejual, iya tu istiqomah bersedekah sami jamaah. Insya Allah, iya lantaran niki cara tiaq dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, lamun toh dekat kanca Allah Ta'ala, napi saq pekayunan nama Bapak Ibu, napi saq bim nunas tipaq Allah Ta'ala, wajib hukumnya dikabulkan. Maraq pelungguh sami saq midang laeq bapak-bapak. Midang kakaq ndaraq saben ke kakaq one. Edere laeq. Puq ndaraq kepeng. Gumane naq lalo betupaq taek nyiur, pokok saq araq siq naq beli. Beraye sabun. Barus napa aran dade. Kembeq nampun maraq niki modelen, sai ngendeng coba. Dengan saq bin nunah kangen. Dengan saq lamun bedait, "Jika engkau berada di sisiku, dunia bagaikan daun kelor." Bu iye, ben iye ngendeng sabun, langsung tancep gas pebeli. Nah, begitu juga pelungguh sami. Tangan insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iye jari kekasih Allah Ta'ala, insya Allah. Napi saq menunas. Ya Allah, laguq sampun tiaq nunas beleq-beleq lasing. Ya Allah, endeng helikopter, ya Allah. Kerah maq saq cocok-cocok juk ite. Ya Allah, gamaq keluiq utang, ya Allah. Ican, gamaq adeq saq tao nyaur utang, ya Allah. Tu, toq berutang bawang seboncut. Tu, toq berutang lusuna seboncut. Sebie sekilo, tu, toq utang 1.000, bayah acan, misal. Saq wajar-wajar. Atau ndeq naraq setiap jelo tiaq jok bangket. Ngendeng saq beleq-beleq. Mantan, napi aran, pesawat dan lain sebagainya. Nah, oleh karena niki, kita nunas saq sewajar-wajarnya yang cocok dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bu saq terakhir adalah saq terinduang siq surga adalah wa shaimun fi syahri Ramadana, adalah dengan saq puase ke dalam bulan suci Ramadan. Alhamdulillah, pelungguh sami umat baginda Nabi Muhammad yang luar biasa, ndeq naraq bandingan. Lemaq ite tame juluq surge, ie ndeq tebeng dengan saq lain tame surge. Dengan saq lain maksud adalah umat-umat Nabi sebelumnya. Ade saq bih tame umat Nabi Muhammad juluq, ie ndeq tebeng tame umat-umat Nabi saq lain. Nah, oleh karena pelungguh sami puase mangkin, mbe tekene puase, eleq kelemaq, eleq terbitnya fajar sampai serep jelo, eleq ngebang. Lamun laeq sampai pira leq tebuke unin dengan laeq, lamun wah taek manok unin nanduqan. Atau lamun wah ndeqn pegitan bulun betek unin nanduq dengan laeq. Laguq mangkin, wah te araq jam, wah te araq radio, wah te araq TV, ndeq teperlu nganti taek manok. Ie leq tebuke. Ini malen telang, ndeqman telang bulun betek kejulu, ndeqman sah penggitan. Lamun wah telang, ndeqne penggitan bulun betek, ie lain buke dengan laeq, kaye dengan laeq. Laguq ternyate dengan laeq niki sami jamaah luar biasa. Ie teguh pendirian niki. Lamun kene, ndeq kanggo nang lauq, ndeq wah. Laguq mangkin jaq ndeq, lamun dengan mangkin. Apalagi napi aran hal-hal saq unikane, lemaq golam-golam tembok, nyale dilah uni. Tetu mangkin. Nah, oleh karena niki, alhamdulillah, pelungguh sami termasuk dengan saq terinduang di surga dengan penuh kesabaran. Mudah-mudahan saq araq manfaat sami jamaah.